Aprang se KARDOM kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang rato ana fanstame lapen pinia bang tani li nali tuma fan VORENG AWARSAI APHUTHAK syllabus a video long di tumpana than pachini ponik po lapen nali tum klardak ma de detail salam bang ke kai kia som labang so video arlusik thekpon long ikpo lapen nali tum jong syllabus so YouTube channel long Humri melang pede ke chingon pe subscribe ikon latest update nali tum kilong verji apan Atum het belar janta teklongi odak nali tum berpon ik dernon Tangte non kopia wareng warsai makon ana pusa vacancies si doma labang so puthakle klarda lam chithan ponona lapen lang ponona lapen labang so awareng warsai men labang ke dak ketok pona teng pulote AMTRON requirement 2024 lo lapen Assam Electronics Development Corporation Limited mate AMTRON ahin penstame dak application afan invite pamlo la sining khang abang pu abang pitum jong si labang so awareng war sailong interest do pulte nalitum jogdon igon la pen last der labang ke nalitum screen along thek polong pu 20 director 10 January 2024 la sinon AMTRON Assam requirement 2024 labang so pu thagle daklar dagalam chethan polonang lapen lang polona lapen especially dak AMTRON Assam ahin pen paklang pon eglo labang so awareng war sai lapen AMTRON pudet puifits tameda Assam Electronics Development Corporation pusi pupon ponlo la pen alang litum mahin pen stame dak technical afandak wareng war sai bang paklang pon iklo las non la bang so wareng war sai puthak dak details chethan pononang la pen lang ponona na litum la screen along thek pon long po amen bang ke AMTRON recruitment vacancy details 2024 lapen si post bang ke dak loson network lapen security specialist labang so dim staka duka wepen post by in silo people qualification labang so awareng war sai mate labang so post pun ke 90 labang ke maximum 60% be it mate be mate bth mate MSc along 60% marks ki untang na pola pen computer science IT electronics electrical laki untang abang phumate abang finang post salary labang ke 60,000 pen 1,10,000 per month nang litum long pon ikpo la pen number 2 lang dotholang electrical technician afanda kato ka pen ki thom an aposto nang litum la screen long thek pon long ikpo la pen academic qualification ke nang sila bang ke ITI electrical anat 2 years experience donang po la pen certificate mate license donang po la pen salary bang ka ladak 25,000 pen 40,000 an per month long pon ikpo asening kehang atum bang labang so awareng war sai long ta jogdon ekta me lapen age limit labang ke laston la age limit labang ke 18.44 malam arta atum se jogdon long ekchat po lapen not more than 47 years for OBC mate OBC candidate atum 47 pen aki ong pulote jogdon ong lelo lapen SC ST candidate bang 49 pen aki ong pulote jogdon ong lelo lapen lapen puthot dake tok pon do thla nali tumpani lina piklang tu ikpola si candidate can apply online visiting recruitment.amtron.in labang so website long sinani tum apply pulte labang so dim ber penali tum apply nang ikpola pen last date labang kedak 10 January 2024 lo la penali tum labang so article long wang lo pulte dak penali tum advertisement details talang ponlong ikpola pen online online ka apply fans tame dak nali tum link long pon ikpola sinili non nali tum fan puthot dak advertisement alo pathiek pen na piklang pon ikpola penang than pichini pon ikpola penali tum stame labang so video ko an ma share on share ko karbiang long arat stame pelang ikna lapen pichini ikna la penali tum la screen along thek pon long ikji la hello advertisement alo lo Assam Electronics Development Corporation hin pense paklang pon lo government of Assam la sida advertisement nang tum thek pon long ikpola pen labang so advertisement dak publish pon labang ke 18 December 2023 se publish pon iglo ne pen lada detail salam ke tok pon do iglo nali tum lang pon ingo age limit kon an mahoda ke tok tinglo la pen language bang ke thek nang ji la bang ke SMS Hindi English Hindi la ansi thek nang po lapen labang so application ka apply ke cheng mate labang so awareng war sa fan ka apply pon ke cheng bang dak 21 December pen se cheng pon lo la till dak 10 January 2024 an se dak last date pipon lo ya si candidate jogle applies to online sinani tum apply nang po lapen ke apply ni process bang na son lo daga sab so dak ke tok pon do nali tum thek pon long exi labang so dim aprang sinali tum recruitment.amtron.in labang so website long dam nang po
nalitum registration nang po lapen hal registration date pen nalitum login nang po registration number lapen date of birth ber pen lapen nalitum fill up nang po dak documents lapen son details nalitum fill up iko lapen nalitum submit iko lapen application fee bang dak sky sita pinang ne free of cost nalitum jogdon jening hang polote nalitum jogdon ektam lapen labangso advertisement alo nalitum jong selang exi polotang teneli telegram channel long stami send pon ekpo lapen whatsapp group long stami nalitum long exi labangso details abang ke jelasan lo lapen kai fly link lapen labangso article details link lahai bang ke nalitum la video description long lang ikon nalitum long pon ekpo asipinia video long bang la anleng ton pon iknang lapen puthat penap ka prega video ni lima te ka prega birtana 1p2 po nang 1p2 ekpo la sipini bangkel an leng ton pon iknang la sido me thak me kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang rat to ana fans tame nilihin pen KARDOM.